Abakunzi mudukunda abakunzi mwa mudukwikirana imisi yose ni Sten promoter on the mic behind the camera n'umunyene musanzwe muzi tubikorana neza. Uyu munsi turi cyakusana kubera turiko turarondera abantu bariko baravuga ko byinshi, abantu bariko barategura byinshi, abantu bari mu myiteguro myinshi yibi na biriya. Abakinyi ba filme barukwege ntirasohoka ariko ni filme namaze kubona background yayo, ni filme namaze kubona background yayo. Nkaba narabonye ibirimwo, nkaba nabonye abastare bashoboye kwikinamo, akaba ari bonaje kubaronderera uyu munsi. Baba muri quartier ntituramenya neza na neza ahantu basanzwe batuye, tugume hafi dushobore kuba baronderera kugira tubabazanire. Behind the camera ni the promise, on the mic ni Sten promoter, mutugume hafi nituza gutevya. Ndibaza ko bigenda kosi turabaronka. Muze utarakora subscribe ayikore kugira tubandanye dufashanya muri rya terambere ryacu. Sabone, like, comment, share nivyo twishakira gusa. Tugume hagufi mubone abo bastari abaribo. Ni filme barukwege twabonye background yayo, tutaramenya ibirimwo neza na neza kuko kabaye agaparti gato cyane ntitwamenye ibirimwo. Man, ushaona iya wale waja iya twende mabosi vipi boss? Salama. Umeze fresh? Barukwege filamu. Mani wewe umbise nahe mugiye nahe. Twe kabisa tugiye hiyo giye bashimanye mwenyene. None wewe ushaka kumyo tugiye agafaranga gasigaye kaboneka mu fira. Kuko amafaranga wewe twe duhuriye mu nzira nawe ndazana n'uyu muririmbyi Bisma. We nawe mani umuririmbyi ku ndirimbo yiwe ndabona musigaye mutagase sana. Usugiye tegera abantu rero bari turabategera je ndazi mbamenye amasaha yiwanyu mushobora kuba nako twabaza twagenda kwazamuka. Oya nicyo kunda gusa fisa sindabatevya nakabazo kamwe gusa shaka kubabaza. Hari upcoming ya film nabonye hari gari ku rubuga rwa Facebook, menga ni ku rubuga rwawe, aho nabonye ifilme barukwege utuntu dutoyi gusa cyamvuga ati aba bantu reka ndabarondere. Turashaka kumenya kijya kintu twabonye cyoba kiri mu nziri yahe, cyoba kiri muri right yahe, ni ivyo nkuko twavyibagije. Ni film igomba gukinwa canke ivyo bimeze gute? Ndavuze menshi ndibaza irengo mwagyumvise. Turashaka kumenya rero muduha umucyo kucyo twabonye, kari film igomba gusohoka canke ukuntu vyo bimeze kuri rya plan twabyumvise mugabo. Nabona yuko nyine dufatira mwe barati ko turarengana dufise kandi sorry ubwa mbere na mbere sorry manze ndabasabe sorry mugabo nako kabazo nyamukuru dufise nshaka ko mu mpera ko mucyo ibindi byo biza mu nyuma. Ako kabazo nyamukuru barukwege ni film canke ni ndirimba? Amashowbiz ko bastari ni menshi. Basi ko duhuye ukabitubajije reka basi tubigire basugarenga umwani gato. We ni umva rega we ni ikintu ndakwemera duhagarara kuturaba kamera mani kumbe na kamera zarimo we kamera none uribaza aho mbona ukabona micro ukabona jewe ko kamera yo bisiga nogenda tanko mfise nkabangiye ku rugamba nyabaki. Basi nta kibazo. Barukwege niyo turiko kugira ngo tubacireze turazi umwanya n'amafaranga. Mu majambo make barukwege ni filme. Ni filme kujya wayibonye, ni filme izosohoka ro 17 zo kwa kabiri. 2020 nico gikoko urumva cyambere kizohiyeko. Barukwege iyo jambo mwashase gusigura iki? Kuko ngerageje kuraba mu ka video nashoboye kubona gato, narabonye yuko menga hariho umuntu atora umwana, atoye umwana aramutwara muhira mu ibintu nk'ivyo. Barukwege mwashase gusigura iki mu jambo rimwe? Barukwege mu jambo rimwe urumva harimo gukwega yego ntavyumva. Gukwega urumva gukwega kandi ukweza ashobora gukwega iciza agakwega nuko nyene urumva rero ni filme yerekana ukuntu ushobora gukora iciza ariko finale ugapfusanga cyabaye ikibi kandi we waruze ko ari ciza. Kabenshi bavuga ko ari neza uzoyisanga imbere. Ivyo byadutangaje muri iyo filme kubera twari twizeye yuko twese nyene tubona yuko ari ibintu byiza ko dukoze ikorwa ciza, ugasanga umuntu uramutoye mugabo amara kumushikana muri vya vyiza wari wamuteguriye nawe umutima wiwe ugahava uhinduka avuga ati burya rero nanje nkakarorano mugirira nabi biro bintu afise no bicikana. Niho rero hamva havuye iryo zina barukwege
bivanye n'ukuntu uba wamutoye bacu usanga nawe arahindutse byace bikwega iyindi ngorane umuntu nyene abatari yiteze. Barukwege yanditswe nande hagati ya mwebwe babiri kuko nabonye umenga mwebwe nimwe muri aba partner bayo cyane. Umwe yayanditse muri iyo barukwege nindi? Barukwege nije nayanditse. Niwe wayanditse. Ifilime ya kangahe wanditse? Mbona filime ya mbere ariko sinibaza yuko iravyo ko kibaza ko ari ya mbere. Ugerageje kuyiraba ukavuga ndibaza abo mwayikinanye ni benshi abagerageje kuyiraba ni benshi na general iravye je mwenyewe ndahabuka ndavuga ati iki kintu sinokibona hama ngo ndacicarane bisaba yuko ndondera aba bantu kugira ngiye cyo ndababajije numve iciyumviro nyamukuru aho bashaka gushikana ifilime y'u Burundi mu babicishije muri no filime Barukwege. Wifuza ko Barukwege uri kuragerageza kuyiraba ubona yuko igiye kugushira hehe wewe nka wewe igiye kukuvana kuyahe igiye kukuvana ko ruhe ruhande ikagushikana kuyihe nta ya kubisanzwe Barukwege ashobora kunshikana handi hantu ndavyizera kubera ubwa mbere nari mu bantu batazi yuko baba baranditse filime ariko kuva kwino saha ndizera neza yuko hari umuntu afuma umwe mugabo arazi yuko ndi mu banditse filime naje ntavyo narinzi ariko kugeza uyu munsi nanakorondeye kandi ndibaza telefone yiwanje siyo telefone yonyine maze kwakira ni telefone nyinshi kuko igikorwa ngerageje kukiraba ni igikorwa nabonye naje kintera mu kindi kintu Barukwege ndavuga ati iri jambo Barukwege ndibaza gishobora kuba kirimo inyigisho nyinshi ikintu ubona kigiye kwigisha abarundi kikigisha abanyamahanga biciye muri iyo filime niki Bo kintu nyamukuru kirimwo cyo kwigisha abarundi n'abanyamahanga ku bantu azoshobora kuba bumva ikirundi kwera hanini iri mu kirundi ihanura cyane ku bantu babakorewe neza ntibibagire ineza bakorewe ntibabone uko ari gihe umuntu akorera neza ugasanga wabayeho neza no kumusomba ariko ntiwibagire yuko inyundo ikura muga ntisumbi yayuzuje. Yes Barukwege narabonye mwari kumwe n'umuririmbyi Bisma umeze neza kwanza papa ndabona waturiye cyane kawaida ntubize none je kayiko na twende kwanza chapo na ile ngoma yako yana nari nacerewe kumbe DJ shiramwe indundi ntambe please DJ hari cyo ngomba gushikiriza abahungu bose bicaye niba haguruke abakobwa bose bicaye niba haguruke sishaka kubona numwe yicaye shaka dutambe twidagature unomusi n'uwi wacu mani wabugeye kwa yes uyu ndo Bisma sasa munaye musikia uniyo Bisma umuririmbyi mushasha dufise muri entertainment mu upcoming murumva none hamajambo yiwe Bisma muri Barukwege wakinye nk'umuki wagitinze nk'umuntu ari mu kibanzi cyane muri Barukwege je nakinye ata kibazo nshaka kwiteza ikibanza wakinye uri nkande wakinye nakinye nyene nk'umuntu nyene agenda hanura agenda yamuto hirya no hino nyene duhanuramwo nkuko nabivuze hari giuzana umuntu kwikwegera yabayise Barukwege kumbe yari kwegeye amaze kukuzanira uyu mugenzi amaze kuzana urwandiko rwa filime akayibereka akavuga ati iyi filime ngene duhikine ikintu ca mbere cyatumye wumva yuko ushobora kwinjira muri iyo filime cyabaye cyane ikintu ca mbere cyatumye ninjira muri iyo filime rimwe na rimwe nkuko yabisiguye ibyiza ni byinshi kandi byiza abantu barabikora kameme cyane gose twiravye ariko mu nyuma tukaca twibagira umuntu adukoreye icyiza rero icyatumye ndayinjiramo cyane kandi ndashiramo inguvu nico ciza nabonye mu bantu bakora ariko natwe tukaca twigira nyene nk'ibintu by'ibihanganye ntitwibuga cyacijanye baba badukoreye. Yes turagaruka ku ruhande rw'uburyo mu kwandika filime ni wavuze ko ari rya mbere wanditse filime nuwahe umuntu wisunze kuraba kuko ndibaza hari filime nyinshi zo mu Burundi zo hanze ukavuga ati jewe ndifuza gukina filime imeze nk'uku irimo inyigisho zimeze nk'uku urumva nkanoganza bivanye na filime uba wararavye kakwinjira ku mutima umuntu yabaye inspire nawe mu kwandika iyo filime yabaye nde kubisanzwe yabaye inspire kuri filime yanje nta uhari kimwe gusa nakuze ndorera amafilime nkumva yuko zinezera bo haragira yaho mvuga ati urero nanje ndageze yuko nshobora kugaragaza impano yanje ngomba nandike filime ubwa mbere nabanje kuyandika mugabo ntazi yuko izina ari Barukwege
mugabo ndavye amajambo ariyo ndavuga ati ino filime ndabona finale rizonkegera ivo yuko rero twita barukwege nizoba barukwege izoba iri single ari single movie canke izoba iri come season parti ya kabiri parti ya mbere wavuze ko izosohoka itariki 17 parti ya kabiri nayo parti ya kabiri tuzobabwira mu nyuma ya mbere yamaze kuja habona yes turaza abantu benshi abastare benshi yaba baririmbyi kuko twese turi muri entertainment turaba artist yaba baririmbyi yaba baki barashobora gukora ikintu mu gihe babonye kari ciza gikunzwe n'abantu ukazusanga batanguye kuzana bya bintu byabo byo kugenda bameze uku bya bintu byabo byo kubarondera ugasanga sinzi ukuntu bameze wewe barukwege niyo yashika niyo yagushikana aho ugomba nico ikintu ubona uzokorera abandi bantu bazoba bari munsi yawe kuko urazi abafise ivyimviro ni benshi kandi byo kwandika byo gukora byo kugira nti ikintu ubona uzogenda gufasha mu bantu bazoba bafise impano mugaba batabona yuko bafise inzira yo gushobora kugaragaza mu izo mpano zabo nikihe mu gihe barukwege izoba yatusuye ikagera higeze bo kubisanzwe nk'ukuntu filime nayise barukwege sinshobora kubona ati yanshikanya ahantu nanjye ngo cengana nzoba nibagiye cyatumye nkina iyo filime cyane gose hama nk'ikintu je noshobora gufasha nk'undi muntu nyene yoba afise impano nuko atoyigumiza mu kuvuga ushoboye ikintu uragikora utagishoboye naho ukegera umuntu agishoboye n'ico gihe usanga ibintu biko biragenda neza mu guheraheza ikiganiro turipfuza kumenya mbega barukwege yoba yagutwaye uburyo bungana gute niwe wabwirihiye cyangwa ufise management barukwege yantwaye uburyo baze ntibwira bwa bukenyi nta management imwo dokati kiwanje ahubwo gusa wowe ubona nti uno mwana nawe kweri arakeneye umufasha urazi yuko atamuntu yishoboza cyane gose yo cyakora akantu nyene akatubwira dusuye inyuma gato we sigambere duhuye kandi sigambere dukoranye ikiganiro twigeze gukorana hariho umuntu muri ko murakwegana amashati nk'upfu umwana wo munyigeme ubu byo babigeze he byo byarangiye gute kuko urabona ko yagiye na Chemba busy twasubiye kwasiriyana bikwiye kugira nshobore kumenya amakuru y'icyo kintu aho kigeze byo bavyahereye he n'ujya mu bo bijyanye numva ko bitararangira neza ariko umudemo ndacamufise mugabe inyuma arajari hindu yes twari kumwe n'abakinyi ba barukwege new film iri kiraza bushasha itariki 17 bazoyisanga ku rubuga rwa Mbega rubuga kuri YouTube handitse kwizina giwanje ry'ukuri Sten Niyitanga kuri page ya Facebook ni Sten Niyitanga tukabasaba kugira subscribe comment share like kugira ngo babandanye bari Sten Niyitanga Sten Niyitanga wanditse ukonyere kwera ucitera wabonye hariko nibindi bikogwa ariko indirimbo za gospel nibindi bikogwa nyene yes ni Sten Niyitanga niho tuzosanga filime ya barukwege film aho tuzosanga ari filime ifise imyandikire myiza cyane dusimbireyo abatarakora subscribe kugira tuzoba bambere kwironkera iyo filime kubona ubwiza impanuro ziri muri iyo filime ya barukwege ni Sten Niyitanga ni sabone share kugira nabandi tubibamenyeshe on the mic kumari kumwe na Sten promoter behind the camera akaba yari promise cameraman turabakunda cyane wewe umaze gukora subscribe continue watching our videos na utarabikora ni gufite ko gusa naka hama tubandanye twishayiningira turabakunda cyane sorry karagize yako turabakunda cyane